jong thil ahi, leiset min mu thei lou. Ei khen ponte, imacha jong Pathen ngailutna a konin. Asan jeh sim thei lou, athup jeh sei thei lou. Kichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho alopi jeh nei hin Jesu. Politics jong jao le kilom e. Leiset amang pan ta, aphatna jouse ho. Athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul jitai, kapah kai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina jouse. Ahoina jouse le mu thei jouse sangin. Kapah kai bou alu pen le linglut chu khupi jong le. Hung nai su jam la chun min. Thilpha imu bang hi Asunga tou thei chu. Asunga khu pen pon ta kitou chu. Ita na sile pale. Na tou ni nga na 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 tou. Leiset min thei lou. Ei khen ponte, imachan jong Pathen ngailutna a konin. Asan jeh sim thei lou, athup jeh sei thei lou. Ngailut chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thilpha eipeuva, Pa Pathen avel vel in thangvah in um hen lang. Chulai a, amasa penpen in, chulai in lut thei dinga, a in hin gomtu, aban tah teng le, aphatthei hin bohtu Pa Pathen ahin, ama chunga jong Pathen avel vel in thangvahna ipeuvin. Pha ipeuva, i Pau Pathen loupina chan hen lang. Pathen henga, i Pa thusoh thangvah. Ngailutna le kitepna eipui jing uva, chungnung pen a um ka Pau Pathen. Jouse nakhut a pedoh in, ka Pakai Jesu min in ka tao ahi. Amen. Phat ban ani sa pepe hitin, inkot honna kin ani hi ding ahitan, hiche hi insung ilut tah uva, Reverend Bangkholin in aphat ahin kilah pepe ding kahin tem e. Tun, aman aphat hung kilah pepe ta le kipa um inte. Inlamdoh kiti jong hi mi jouse a hithei lou ahin. Ami kakip in, in hoi in pha akilamdoh nom in, hijongle Pathen phattheibohna changa miten hitabang ho hi alamdoh ji ahi jeh in, tunia hichan chan gei ihin lhut uva, Pa Pathen loupina chang hen lang. Khat ana sao hiteven. Hiche sah jou jou chule Pathen thu mun khat kahin simdoh le kot honna ina nei ding u, asunga aban ina jom ding u ahi. La ana sao te. Nehemiah bung 12 chang 27 na a, Jerusalem pal kigen thinsona ding hin Levite chu achen chen nauva konin aholkhom uvin, Jerusalem khopia hin puilut a, pal thinsona chu kipah thanoma bolpi din akouve. Thinsona chu khut behbeh a, silangdah sai a, semjang jong sai ding, chule lasa a thangvahna a bol ding ahije. Pathen thu isimnau athuneipan eiho jouse a dingin athanphat thei eiboh peh tauhen. Amen. Kot honna nanei utivin, asung lama program ina banjom diu ahin. Masangin hiche mun hi chang le mim kituna mun, ahilouva le thilha sanga lhetna mun, Ahiloule jat chom chom a kimanna mun ana hi jongle, Pa Ngaminthang le insung miten hiche mun ahin choh a, Pathen phattheibohna toh in kilom tah a ahin sahdoh tah jeh uvin, tuni nikho a pat a hiche in hi Pathen in athisan a alhatsa Pa Ngaminthang le insung mite chenna ding ahi tah toh kilhonin, Pathen lhacha Pastor Mangkholen keiman acheng ho jouse in olna, damna, phattheina, kingailutna toh achen theina diuvin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahong tan ahi. Amen. Ana ban jom ing kati, chuteng tah le, taona khat kahin nei le, keima phat achaina hung hi ngal intin. A insah chu thinso louva koi a, gal a kona, a gal muna chu tusin ham khat ahin tu a ahile, hiche a in chu midang a dinga kithinso ding ahi. Hichan geiya chu in kilamdoh khat hi, alamdoh pa, alamdoh nu in alo theina dinga thugahna poimo tah ana um ahi, ti chu imu u ahi. Aneipi in, hiche building ahin sahna dinga hi tha tampi lut ding ahi. Sum le pai tampi lut ding ahi. Hijongle akilungkhatna lhon, Pathen phattheiboh donna lhon, tuni nikho a hi kilom tah a thinso thei a um ahi ti heuvin, hijeh in Pathen phattheibohna chang Pa Ngaminthang le insung mite jong pachatna sangpen Presbytery na kahin pe. Chun, atin, ei district sunga tuni a cheng hi kitam lou. Pathen phattheibohna toh a hin, le Presbytery na jong. Tamo. Chun tuni hin, ahilou ahile, kanchi na poimo, atuli na poimo, eiho jouse chung chunga apoimo pen chu asunga cheng mo. Hijeh chun tuni hin, hiche in hi Pathen phattheibohna toh kilom tah a nasah jou lhon a Pathen lhacha khut a thinso ahi tah toh kilhonin, cha le naote ahin, inneipi le inneipu ahin, Pathen hi akhatna ikoi uva, chule ngailutna insung hi ma ison uva, ihiuva ahile, hiche hi tunia ithinso jou a pat a hi nangho a dingin lungmonna, lalphat le cholphat le choldamna hung hintin. Chule hiche muna kona hung khanglen ding chate ho jong hi Pathen loupina kiphondohna numei pasal hung hithei ahi. Jukham saban, nu, tol ana lenna, ahilou ahile, thilha sanga, lamlhahna, chenna jong ana hi mai thei hi. Hijongle tuni hin na thisan a nalhatsa, nachapa Ngaminthang le insung mite chenna ding, pansahna ding ahung hitah toh kilhonin, nalhachapu keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng min in kahin thinso tai. Ipa nia, choldamna aneina mun ahung hi a. Hitia chu ka Pathen hiche sunga lut ho jouse dinga jong lungmonna le kipana, nangin phattheibohna, nalungset a phattheina kathum ahi. Aban le tilkhouna, chule in hatdohna, phatthei thumpina eipeh u Reverend Auklen Presbyter, ama chunga kipa thu iseiuvin. Tun phat vante nasa pen ding uvin, vahchoi la isahpeh diuvin, Nu Vahsi, aphat hung kigo ding kahi. Hiche jou teng le hin, in neite phat ding ahin, in neite jong ana kigo sa ding ma nung diuvin kahi. Keini jong um in, kanu le kapa jong um in, ahivangin kei tunin hung ding masa phat ing kati. Ajeh chu, hilai in mun ahung kisahna pat a hin, ka u te, kanu le kapa chu abong poi kati na ahipoi, acheng ding chu kei kahi jeh chun kei kahung ding masa in, achupa le kanu hin, kapa hin, ka u teni hin, amani, amaho jong ahoulim nom le, houlimna phat hung hin nei uvin tin. Kei kahung ding lou masat a mi chu ipi ham ti ahile, tuni kakipah lheh jengin, mi jong katem poi, koima jong katem poi. Kangailut chengcheng, kanite lah jong kangailut chengcheng, kaloi le kapai lah jong kangailut chengcheng. Chuti jongle, keiho kho houbung ho ahin, inveng ho ahin, hiche bou bou kati na, dang koima kati lou, ka u kanao dia khat, kala ton be le thu ahi. Ajeh chu ipi jeh ham iti ahile, tu hi ihet ma bou vin, program khat iman ahile, seina po jeju, po jeju a, bol hi aum tapoi tia chu, tabang en na kibol ahitan. Hijeh chun kei jong, ipi hen hijongle, alou pi chu ipi ham iti ahile, Pathen a kona, Pathen sa khat in kot hon ti hi, keima lungdei tah khat le, insung mite ho lunggel khat jong chu ahi. Tia chu Pastor pu jong in ka confirm dih poi, ka confirm dih poi kati dan chu khatvei, ka in uva hung le, ahile Pastor pu hitin kati, Saturday ni chu kati ahitai. Saturday ni chu program pu chu la kinei phat chun kan bol chon kit in le, kei jong chun houbung te koma program ka le kit phat chun ka bia lou, ka bia hesa kit tapoi, ka houbung, khulanga Murkot lang ti taute. Murkot langa houbung committee ho jousen, amahon ana hesah uva tunia program lolhing ta ama jong hihen lang, chuti jong adang danga, loi le pai ti ho hihen lang, u ti ho jouse jong le, tuna ihung khom thei u ahi ti chu, la seidoh hihen lang chule, ka kipah dan na kit khat chu ipi ham ti ahile, ka loinu jong hi, district langa member khat ahi na. Ahia chu mo kou ding le kou lou ding kei ni, nilhah thum nilhah ni, ka kinil pi, ka kinil hon in. Ka kinil na hon ahin, kei hin, ahi a, keu lam le, iti sei na, kei le ma ti le. U nei lam, amani chu hil jing o ipi pi jong le, thupi tah kilom lou kati a, hita chu ka gel ahile. Tunin amaho jong, nu ti ho jong, district nu ti ho jong, amel ka ga mu le, amaho chunga jong kipa thu ka sei in, ta in le, ka ni te ho jong hung lou vangin, amel ka mu in, tuni hin ka ga nai hi le, mi mong cha hi jong le hen, i kikim soh kei ve ti hi ka mu doi hi jeh chun ho chung jouse a gel gel in ka thu ka hin phong in ahi. Chuti jong le hiche lai khoto te taute hiche biang chunga, Church khat ka nei uvin, amin jong ka hepoi, ka he nai poi, ka kikhop lou chu. Amaho jong hi, iti sei ding ham, benso, ipi pi ho hi, ka thum in, ka thum ani le, kei jong chu thupi tah ka thum kit lou nei poi. Hilai a hung le lai ka la sei le, na pastor pa koma, hinge, hinge, ti le. Hiche chu amaho jong kiphal thim te in benso in man sa in, hiche chu amaho mission chunga jong, kipa thu ka hin phong kit in ahi. Chuti jong le ka loi ka pai, masang lai a kana kivoppi ho, choir a kana khompi na pai, kana sem khompi ho jouse jong tunin, amel ka mu le ka kipana. Ka lungneo cha khat ahi tu hi, ka lunglen tah khat asoh kit a, nangho chunga jong le kipa thu ka phong in ahi. Chu hi in, tuni hin, mission sung, district sung hihen lang, khosung jong le mi tamtah, pute hihen lang, pate jong le mi tamtah ka kou nom in, ahivangin aphat le amun le kilam tham u ti, chu jouse chu ka kou thei poi, ka mo ka sa he cheng in tin jong, Pathen min a in tin in tin in tin. Sa jong le hiche ka hin sah khat na hin, hin sah kiti vang chu thil nom ahi poi. Kei chun, asang pen a 25 lakhs ho tabang ilut ding ham ti chu lunggel ka nei a ka kipat ahi. Ahivangin, ka gel sangin sum hi ahung ha lut in, ka gel sangin, ima jouse thil them them ho hi alut in ahile, hichan gei kahin lut jong hi, keima thahatna jal ahipoi, Pathen thahatna jal a hichan gei kahung lhun thei a, tunia, ka sopi, ka u ka nao, chutah chungle ka loi ka pai ti ho jouse, tunia ikimuto thei uva Pathen koma kipa thu isei thei nau hi Pathen hatna jal ahi ti chu kaga phongdoh hi henlang. Ka kipah thei jengin, ka kipah behseh jengin ima sei ding thei jong kanei poi. Ka nu hi, ka nu le ka pa hi, ka u ten sei henlang hile tamtah sei thei hi, eima kei chapang cha kahi, lhagao lam a chapang cha kahi, tahsa lam a chapang cha kahi. Hijeh chun ima sei ding jong ka tam het poi. Tunia hung khom jouse nachung cheh uva kipa thu ka phong e, kipa thu ka sei e ti chu kaga seidoh hi henlang. Mi banga, iti sei ding ham, thu ga mo, thu mo sei sei chu kahi thou in, ahivangin understanding kanei thou in. Mi koma thu ga mo sei sei hi ka sei nom be poi. Hijeh chun ka lungdon ka hahsatna jouse hi, Hahat a naopa Helma hi ka u, keima ka sunga pha ta hi, ama ni nom bou a hi, hahsatna gentheina ka sei hi. Hijeh chun tuni hin, keima tah in, keima tah in ti le, keima phatna sungin, amani hi, kipa thilpeh neo khat kanei nom in, kou lam le, ka benu la hung poi, kou lam le Hahat insunga, mi kou lam le Hahat hung kipu ana lang chi, pon thum khat ga silpi vang ve u te, chomcha khat. Amasapen in, ka sei ma bangin, kisei dia, sipi a la hi henlang, ipi jongle, genthei hahsatna, ka lungdon a, seina thei kanei pa hi, ka kipah lheh jengin, iti sei dia, mi banga, mi topic a kana hile, ucha hi henlang, pui hi henlang, hijongle, lungdon kiseipina thei lou, mi tamtah aum hi, ahivangin tuni in ken, Pathen jal in ka upa, ka upa jong Pathen malsomna changin, ama koma kalungdonna kasei thei hi kakipah lheh in, ama chunga lunggel in Pathen kathangvah in, chule ahat, anungsan, anaopa kitaote, ama jong kanangphai haosate ahin, ama jong ipi sei dia kalungdon kahahsatna city anai hen lang, ipi hijongle kalungdon kahahsat jouse ama koma kalung ahin. Hijeh chun tuni kipa kasah in, neocha cha muchin hijongle, neocha cha kasilpeh nom in. Chutah jongle, tunia minister a eipanpi pau jong hi, keima in insung mi tina jal in, ama jong tahsa lama sei dia ka insung mi ahin, tahsa lama sei dia jong kanaote khat jong ahin. Hijeh chun ama jong ngailutna jal a, tuni a phat dan tamtah te ho in dalhah pi uva lailun a, hiche program te ho lolhinna ihung panpi sah jeh in ama jong kipa pi neokhat kape nom in, amasapen in, olam hung ding in tin, Pastor pa, tunia i Pathen suna Presbyter pa, i ho neokhat hung seipeh a kipa min te. Abanin insunga mi upa ka u, Abanin Mama Khalmang, ama chipon nia ka si pe pam te. Hichan chu kipa thilpehna chomkhat kanei u hitin. Chule, Pathen in damna phatpha eipeuvin, insunga Pathen lama moltah kihi jeng jongle, tuni chan geiya kanu le kapa jong Pathen in damna phatpha apeh a, tuni chan geiya tahsa damna anei nalai hi kagel a hile kakipah behseh jengin, Pathen koma kipa thu kasei jin, hitobang ini hi athengpen a sei dinga, ineo a pat a jong ana kicheng lou, ineo a pat a jong ana kium kabeh lou hi, hichun tuni in kanu le kapa jong hichan geiya Pathen in damna phatpha apeh a, hichan geiya in nute ho kasah doh a, amani jong alopna thei hi kagel a hile kakipah behseh jengin, thilpeh vang kape jou poi, hijongle amani chunga Pathen in damsotna jong pe hen lang, hisanga hoijo le phajo isah doh kit theina diu jong kama ina hapan jing diu ti chu, neokhat kaga sei hen lang kakipah in, hichan chu hitante kasei te, kasei pah le Pathen in kingaidam u hite, kakipah. Ala tulai jongle, mi Israel te, bu Israel ngailutna le boujang natna khaovei kakai jing e, ati bangin. Pathen in hiche boujang natna, ngailutna khaovei a eikai uva, phat pha damna eipeh jal uvin. Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pen. Amen. Tao in asei dan jongle ken jong belin pastor pa hi in, district a nu le nute ho, loi le pai te ho, lai muna insa inlhanga hung kalsong u le nao te ho, pi le pu te ho, chukit le houbung lamkai ho ahin, mite ho ahin, khosunga mi ho, thamcha jongle lam kalsong ho jouse, ken jong avelin kangailutna le kajana salam kahin pe. Tuni kho hi, seipeh u te na koima jong theilou hi. Ken hiche tobang hi laiya sah dinga kaphal lou hi. Seilou ema na. Ken jong kasah ahin. Ken jong kasah in, Assam tah ma kasah ahin. Assam tah ma kasah ahin, hin seipeh jeng le kasei vang lah chun, in kasah khun tobanga thinso ding hi kalungkham tan. Mite gama thupi tah kabol thei le hilou na. Hiche phat na chu, eiho Pastor Ngamboi, Reverend Ngamboi hi lai hin, gari neo kapui sui, gari neo kalhei sui na. Aman jong kaloi pi na helou hi. Hitai, bol ngam lou chu. Phat na chu, ama kapui sui, ibol ngam lou helou na hi. Maicham isem le, ilu te. Ilu kalut sa hi, Pastor Ngamboi na. Ama. Ani na hin, avel a hin, bahar a ding hi, akisah lou le koi tai ta, in bahar a ding, aji bung kin hin, kan sa kit ta. Room bu pha khat kasah hin, room bu pha hin. Chang hi mi um nom ta, thinso lou ding chu la nom kit lou. Thilsoh tabang program bol kit ding chu la kinom be kit lou. Ahi chu, ka Pa Thang, ka Pa Neo tho, local upa pu hin, local pastor pu na mai. Ka pui kit na gari a ka che hon na. Ka thilsoh kit na. Ka kho hon nang helou, ka houbung hon nang helou, a veng hon nang helou, koima helou. Tia chu ka thilsoh hi na. Ajeh chu ken ka gel a chu, hitabang in hi kisa le, khua kisa hen ka ti e, ne ti ba. Mul ko na kisa le na chu na, nei jong la bong ka tha le na. A pu pa ma ma jong bong ka tha ko ne, hong se le na. Mi te ka ma kun Zion la sa le na. Ei te ko, bong ka ti e. Bong ma na. Ken jong ka bol mo ve nai vang nai chu. Permanent na i chenna mun ahilou jeh chun, hiche lom lom chun bol tapou te. Hiche chun bol leu hen, hajong khat le, DA ho hung diu, houbung ho hung diu. Atou phat le, jat jat, don le kai tampi, avel vel a nan pui. Ti. Ai, tia chu thim ra kisei na. Ya, chu pi ta mon lou thei tai. Kei bol bang chu bol in, Pastor Lelen kipui lang ka chi hon ka ti le chang chu nom kit le mo. Ken ka bol a chu moi ni ta bang chu bol nom ke sia no. Ai chu phat la chu ei he he ngam thai ngam vei ni hong in. Ei he amau chi ka sei ya chu iphat lam chu. Program an kung bol in la bol lou ding ho ka. In ta bol in bol in bol lou ding ho chi chi chang khat chang ni ka sei kha ya chu. Iphat lam a ja khat ni la ngang hun ki na ja na hung sei ke ipi ti ding ho hong tin. Chu phat la chu, houbung ho toh hung vil le, nom mo na sa khe se le, ka ti le ma chu, ka sei thu chu a chan bol. Tin, ai ti jong le, chi chu, a phu mo jong le gel mo ti vet, kei ngai dan chu, chi chu hi, ama nin jong kei sa mo sa le, chapang ho school kei ne ding mun ahi a chu na. Ka kikai jin tin, season kichai phat le, in langa ki, permanent in a hin chi hoi kin tung ha, ti chu. Chu neo ka deisah thu ka ga sei hi na. Chu, tunin kipa um, tuna man sei tan, ka pen va pa na chu bang in nang kichen, ka lo ken jong ka pha lou lou ti na. Ken jong chu bang ka sa lou lou hi na ma din, a sa noi ka kipa pi, nang na, kipa pi mama in. Tua hi, nang khat a sei ding a chu, mi lai chi jong ama ni jal a chu, van chu nang kive thei ta, nam dan se. Ka kipah lheh jeng in. Ei loi, i neo ma pat a i ngel a le na. Tabang ho, pi pi ho, se ho, ngai lo le. Tai pi phan pi ni na, hung ti u san, ti ti pu in, Pathen in malsomna, a ti ti. Hun jang ke jang, chu ka mong thu in, sa ding a le, chu tabang sa ding a le. Mi sei ma bang chun, khua i thina ding bang, keima kisa le, keima la le hin, ka bang, ken jong ka gel thei, ahivangin lolhinna chu Pakai khut a um in. Ya, Pakai Pathen in eipanpi lou le chu sei ma bang chu. Ama jong imacha nei chu. Oi, mei mei kiti chun, itobang a sah ding kiti chu gel a hahsa thu. Kei jong ka gel thu. Loan ni, loan, ka pe bank a loan ka pe, nang nei le, housing loan la ka le, 25 na pe nge te. Ahile, hiche chu, 25 kit le, ama hi a sa ke chapang lai, kei a hi, Pathen jal a, chop thei ngan chang lai ta hi. Delhi a um loi, Shillong a um loi, hilai a um loi, master bol loi, BA sim lai na, class 12 ti ho na chop thei ngai, chop thei lai tah ngan koi ji ko. Ken langa loan ka la a, in ka sa a, ka chate ka chop ding ka gel hahsa diu ya chu. Ai pi jong la, chom ka kikhungai phot tante, ti chu ka gel e. Chu hi in, ai pi jong la Pathen program an bona le khat vei chu kibol nante. Tunin naote nin lai tabang a, in a sa a, in a lam hi akipapi ken jong, chu in. Ama bang u le naote ho tampin, neokhat, i lungdon mei thei u, neokhat, tua ka sei bang a chu, neokhat confuse um mei thei jeh a chu chi clarification ka ga bol thu in na. Hijeh chun lungkham pou tivin, chulai mun hi naote ho school kaina ding mun ahi jeh a chu hiti ahi, permanent residential address chu Pulangkui ahi, ti pa chu, hijeh a chu kou chu khuti kha ahi ti chu, neokhat kan sei, clarification kan pe thu hi. Pathen in maban a phatthei boh in tin, nangho jouse jong, hitabang phatna tamtah tah, nang dalha a ngailutna jal a, ama na sei ta chu. Ka ngailut chan hung kikim e ti na. Ei ngailut sang u. Keiho jong ka ngailut sang, nahung kalson u. Pathen in, nangho jouse jong phatthei naboh u hen. Tu vang jong le, chi sang a hoi lou, kha jo, nangho lang sai, keiho lang sai jong le, Pathen in, nangho pui jing tang, kei tin, chan chu tang. Kipa amen. Ka chate chu kei le ya, na mi la ka tin do ing na la sa ba. Mi la in do sa i lo le na sei ba le ti. Yang sa sa na sei wa ka hin kei. Damna le phat pha eipeh uva, gal le tol lah hijongle, hitabang sadoh thei a lunggel pi, hingjing Pathen ahi jeh in, lai ding kati, amasapen pen in hingjing Pathen thangvahna kahin pe e. Tunin a u Charon in ingailu chang u, ahung kalsong in. Atin kalung akim sel e tin ken jong kagel tabang ahi e. Tunin chanute ho ahin, chujongle Hahat pu ahin, pastor pa ahin, khosung houbung ho ahin, chule Mamang te Kanan phai a pute ho ahiuvin. Khotol a jet le vei a ahilou vai le u le nao, mi tamtah chu akou man lou ahin tin. Nahung kalsong soh kei uvin ngailut chengse hin. Naote ni in hin sei jong le ken jong kasei le kati nahipon. Kakipana jal in, nabonchauvin kangailutna chibai kahin bol uve. Kipa umin e. Jong sei sei lang kahin sei e, mai thei e. Mamang sei tabang bang chu kahin sei ding e. Tuchung hin Hahat le Thathang chilai a ina sa kei jong kakipah e. Amaho in asit kei u chu. Pathen jal a Seitul area kiti le Changpikot lhanga khu, tu kachennau khu keini in Pathen malsomna kadan hanga, khun lhong langva kana don chu, hiti tabang khu keini sah lai koima sa u umlou ahi. Keini in bon mi sah masanga anom katun doh ani keini ABC theilou keini. No, Pathen jal a ichan chan teng le kilhung doh a chun, nasah doh ding mong e kati in ahi na. Abana jong, Mamang jong abanin, ama hi asei in ama hi naote ho sum lut lai tah ahi jeh chun, ima akidon thei poi, kian la thei ahi poi le, kati in, insah kiti hin. Kei in, i khosunga, i khat, Pathen malsom i donna, haosa kiti jong mi jouse a ding ahipoi ahi. Haosa khat kila nangni thu chan, nang kalanga in nasah hun pen langa. Kachot lou, kachot lut lou hi kati. Ahile, langkhat na kagel le. I kipa behseh a jong chu kisei hi ti, man jong chu kisei. Akihom sap sap e hi. Ajong chu umpoi. Tohna jong kahin sei ji ji ding hin. Mamang in ahin sah le hiti ahin. Chate, tute, in bahar a kakoi u le. Tulai a mi hi kibang lou ahin na. Ahile in kalah na te ho in, tulha sunga in bahar a nakihol lou le. Atin, no kiti na no ta la ka ba la ama jong hi. Ma mai ba lou na ka mai ti ti. Alung ki ni cho. Ahile tu pha nin ha, ana la ma hi na pa hi nong keu in. Emergency ta ti lai ko. Kan cho le, emergency tah a kan sah kit u le, foundation neilou na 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 chun, ka jun ka ya ka saidoh leu ahi e. Adi tah a sei a chu, in le lou tah tah ana kinei a, a foundation chu ana hoi le imacha hilou di chu na. Ami ama ana na kon tah phat va chu, ai le, a plot le kicho tha phat na chu, a foundation le kon phat va chu, no mo nang tao le, chen chu ka sah hi chu, ka nei man va ka sah ahi. Pathen jal in akisah lou, jona hi Pathen a ahi jeh in, Pathen kathangvah e, Pathen a kon ahi jeh in. Aban in ahung um in, ken jong tamchan in chu lou hang ta, atin. Kai ti han han jeng e, kei ka khoh chu na thei sa ahi. Ai lama in kisa toh lou a chilai a, nei chen na ding a chilai kon in bahar a kan chi phei den po ko ti chu ne kati le. Ama jong chu gel gel le chu nom mo sa in ke. Chomkhat chu phone a jong adei dei atin ahin chu le, mi ang kichu tan ka kigel gel le. Tehse le mo ham ham na di lou na khat na me kunung le. Ina la lou in khat chen na. Thei khat nam lou va jong katin kalung kan kisa kin. Na to thei lou di he. A um mo ning kin. A in tiang ka pang a um kin tan kati la aman jong. Pathen jal a aman in jong ajo kin hon ta in. Tu kon ka inu ko mu jouse in. Adeh deh in KWU area secretary nu khun. Keiho in a ko kihouna ahilou va le ni khom. meeting chu kanei diu ahi. Lampu ding secretary nu khun. Nadim dim toh, mi lah a vah lou, kha lou jong hilou. Na in jong kalo soh ding ahi, kiti ding ahi. Ahi chu ken jong kasei. Ka in neocha sanga nom jo mun dang umlou. Sede du jong le, mi a building sanga ka in, ka in jong le kho kahet ji lou. Pathen kathangvahna. Pathen malsom kadonna masang in, ka it dan dan hi ahi jong khat le bou dong ka it, ka hipi hi chu. Ahin, isah le long thi nan tin ong. Ahile Mamang in ahile, Bangalore nan la kit ta e. An la kit la kho kisan ba. Bahar a kikoi an la hile. Iti chun, asun chun kisa sa le, a bahar a chun kipe le ati. Iti chun, ansa jong te la gal hung kipan le. Iti chu, ai langa ama in parcel ape. A in bahar a jong koi jouse chu, koi jouse chu kiti kita kon tin, koi jouse kinei jou lou, ei mi tia chu i ngai nau hi chu na. 1000 pe masa loi. 500 pe masa loi. Hoilai sun a kinei ding chu chu na. Kiu hi na. Langkhat a kasei u le, koipa ham khat in. Abang lai hupi na ti. Ai banga chu kimin pha mong mong lou. Ei chu le kihe mama jing na. Kan sei lou ahi. Koima ka got nei lou chu kiu le kiu kiu got kahi te. Hichu chu ahi. Ka kipah mama jing in tuni in. Council oi le khat in in hitabang asah doh ahi. Ani hon a, apan dan ja lou le kamu jin. Ka chate ni chunga jong Pakai min in kipa thu kan sei e. Ahin, in hi building a ta cheng kha lou kahi ve. Tuni hi, Pathen malsom akhatna kachan u ahi ti hi kamu jeh in abel bel Pathen kathangvah kit in. Pa in lemchang asa, pha in sa na le ipi min ban asa le na. Ihon lou isa sa na hi tiu ham na. Kinem lal po te kati na, apha nung nan te. Gal le akisa lou bou chu kisa le lou. Ajo la abai sa ni ne gel ke din na. Ito jong la anom e kati, kakipah e. Tuni hin katute kachate hin kalung alhai mama jeng in kachate chunga. Kamote chunga kalung alhai mama jeng in, chenna khohsah uvin, in chenna gul uvin. Kalung an tolung ni tole bara sa kan tol khat khat jeng. Ama vang idon chom hi pon, i ve kal kulu de. Bara sa khat dan ni so na. Agil na ngai khat kon to thei lou ta. Tam ta la khat le. Angai mo koima umlou hin, kamote kachate hin se ngai thei uvin. In chen lou ngai lou thei, angailutna ban a Pathen in lolhinna ape uvin tuni u le nao chante jong, maicham, i pastor ahin, houbung mi ahin, ibol khom thei u hi Pathen jal ahi, abel bel in Pathen kathangvah in. Phat ban in sa lou hitin, houbung te phat hung hi ding hi dan tun. Hiche houbung te kichai jou jou, i thupui tabang le lou ha, thusei mun, phat ong kitha ding hi. Ani ki che ding hi, so ba so ba na. Pathen lungset changin, tuni in, Pa Lamtinthang le Nu Hahat, Pathen in Pathen bu na hin, in na sa, hin sa ya chule, tuni in kua, tama program, loupi tah mang thei a i koi pau, Pathen amasapen in thangvah in um hen lang. Amen. Hitabang phat pha eipeu pa Pathen thangvah in um hen lang. Adeh in kei kong in lona he le in neilu, Hahat atoh khompi ho. Women Ministry Department thakhel a hung ding kahi in. Kakipah thei mama uvin hinla, program chom chom jeh in Secretary nu jong, khankho gin khat hin adal pha in Finance le Treasurer Office langa kou kit lou le, tihin, kei toh Vice nu bou kon thei hon hin, jou khat le, Hahat le Thathan hin, nute ho hi akipah lou hon nati ding hon hin tin, boina chom chom jeh a hung lou hi ti kahin seidoh nom in. Tuni la in i vet jong le anom in, chuteng le, mi kimkhat in, in le lou thil thah thah lamdoh jong le, khankho kitol thei lou a kipapi thei lou khat nom in na. Na va um kasa mama jeng in, nu le pa panna ding dol a, nu le pa pang in, u nu le u pa letna ding dol a, i sulen thei uvin, amahon jong pan ala thei uvin na. Hiche hi i vetna hile tuni hin, Pathen in eivangboh nau in thah i lamdoh seh u hilou va, insung kivaihomna, adeh a khankho pa jong akitol thei jeh hin kipa um in, Ahung khom ho jouse din jong lungna vah aume ti kaseidoh nom in ahi e. An pohsah in, chujong chu Vice nun in pehdohna hin nei hen lang. Kakipah uve, Pathen in insung phattheiboh hen lang. Malam hinkho a jong tahsa le lhagao a phatcheh tahsa a, atohdoh sanga hatjo cheh a tong dingin Pathen in damna le phat pha hin pe jing tauhen, kakipah uve. Amasa in, Thonghimthei mina hinna kanei, Pakai Pathen thangvahna sangtah kape. Kei hi, ani den tin la phat tin na ong lou kahi. Hitia program khat chena ding lom tah tah jong hi, phat chomcha khat kaman thei lou ding le che lou kahi. Hijeh chun tunia kaman thei ding a kahung hi hin, kahung din thei ding kakipah in. Chulai in nei, in nei, nei pa hi, kacha kanao te la a, kangailut pen ahi. Insung hacham lang hi an lang, ipi lang hi lang le. Kaha honna pen lang hi in pen, ahivangin, kum le lha nikho atam lou hi, lamto langa hi aum jing uva ahile hin. Ipi ham, tulai akilen ipi, akisei ham le. Kileng dam lou ding, kidam lou ding, kingen ngen a hung kagel hile. Tulai hi leng nam kaleng khat ahi. Kagel hong hong ahi. Ama hong a aumna diu, jing dul diuva akisap ahitai. Ipi jongle, salo thei a, kakaipa chu Pathen ahin, amani jal in Pathen kathangvah in. Hey, come quickly! Neo nu. Neo nu. Ei lutna chunga kipa thuseina phat pha eipeh a Pathen kathangvah e. Phat pha kamu thei le kadin theina in, katute ni ho chunga Pakai min in kakipah le kaphong e. Kakipah e. Amaho jal in Pathen kathangvah e. Kakipah e ti Jacob langa kavet le, bung 2 langa kavet le, Pathen mi ngailutna seh seh hilouvin, tahsa lama jong, toh le tham jong le practical a puilut ve ti amani na puilut jin. Amani jal in Pathen kathangvah in, achunga avel in, kapupa hina jal in kakipana kaphong e. Chule, kakipah e iti vanga chu thil khat chu ikibol thei lou le thei hilou e. Kabol thei lou kati teng le kasam akan tah jin, kathao tah jin, put le tham a jong kahu jou poi. Hijeh in kakiphalam e. Neh le gou a kakithopi ding jong le kakithopi jou poi. Kathahat lai lom beh hihen lang aput beh, aput lal beh chu kabol tei go dei e. Kagui jou thei poi, kakiphalam mama jeng in katute ni ho chu sa. Kei kai le. Tathang hi na he. Ni lo. Ni pa kahi. Lam ni dan kahi. Ba ni lam kahi kita ni. Ke kai ko le ke kahi. Ka le. Ke ni ang ka pa. Ka sa ni ho. Ka kin hi ho. Ka kin an pha le sa ka cha la. Ama la pha la ma ko ke ka la pha de ka ba la ka sa ji ji la ka chai ji. Tu tu ma le ka le le. I lunggel ta kibang lou in sa kiti. Ni ja bu ding kiti ka ko bu lou a val ni. Ya ka pa cha ni tu tu ma ni ka ma ni. Cha yo ni. Ti ka ta le. Amo thei na le Pathen in nung lam pi hon tu. Ima chang ka panpi jou lou e, vang keini a kina kai jing lou e. Tha tang tu keini ki en ka lam tha kai. Ama chang kan jeu tu chan ni ka sei ta. Ka ki en ka la la lo na khat ni. Keini jong amo. Iti dam, kipa tahsan in, ana kinan hon in san na kinan tua panai, kipa in sunga na mon ding. Loupina na mon ding, Pathen loupina na mon ding. Kipa tahsan na ni no. Kiam thilpeh nei nom na le, kiam ni. Ni no, na hat hon e, na loupi hon e. Ka kithangvahpi hon e, ti la sa ni, ko tha ka silpi nom hon e. Ka kan bol na hon e. Kipana, kei si chunga kipana. Kipana na sa ni e. Ka pi le ka pu jong hi tuna ka mu hi ka lung a le. Tu tham cha ka sei jeng hi. Ka pi ding le ka pu ding le ni. I chan ka pha pa na ma ni ni sim doh hon ko hi. Ka pi ding le hon. Ko ya ni mo i ta hi ho no na lai me ti. I ho se ji. Ka pu hi mi pha mi ham le ve, ka pi khun. A nop le. I ho se a nop le. Ka su kan de tu ve, le si ta te. Ave ve kan se te. Tun phat ban te sa lu hi te. Kipa thu seina, pha Seiboi insung pa, ama na phat ban te bu. Phat chaina dang ni hung nei tauvin. Chito lhonin ito jong ana khang tan tin kikhen kal ngah lal ngan chang ihi diu ka gingchan, phat jong lu sot ko tin. Tiang le tunin hiche lai insung kin neocha kibonna a ngailut a i hung kalsonpi ho, nu le pa hin, chule sopi u le nao, loi le pai ahin, chule pastor ho, lamkai lentah tah, jamtah ho, abonchau chunga insung thakhel in kipa thu kan phongin, chule ka jana salam le thaben kan pe in ahi. Kipa thilpeh, injouvin insung miten ahin bolna ban uva, khat le ni ka ga bol ve nom nalai un. Tunia phat hin bang ho jouse chu la hithei pon tin, tunia vahchoina special number la ngaitah eisah peh u Nu Vahsi, ama jong ajadonna kham neocha ka ga gonpeh nom uvin insung miten, chu in neinu in hung pehdoh peh u hen lang, Nu Vahsi hung dingdoh le phante. Ai, pao ne. Chule abanin, tunin insung bepa hijongle, in le lou kibolna iman ka pang jou pon, hijongle ka kipa vetsahna in, tuni ahin, pon khat ka ga silpeh nom in, tuni hin ka loinu toh ka hung nom lhonin, hijongle, ahe jong um u tin jan hi in, kihou khum ati a la, L Media Lunminlal, hinkho hetman lou kal in ahung bei jeh chun, tuni hin sel net ding ahi jeh chun ahung thei tapon ahi, hijongle ka kisa mama jengin, hijongle ka chanu toh ka hungin, ka chanu in pon chu hin choi hen lang, nanga hahat toh, ahin neite ni mi hon in hung ding hon hen lang in silpeh le phante. Chuchu, kipa vetsahna ka bol thei chu ahi. Ei custom, ei chondan a dinga, Saipikhup khel a loupi umlou ahi, na loupi pen ahi, tunin amani keu hilou in, a in jong ka khu tha ahi, ti chu ka sei. Chuche hen lang, chuban le tuni ahin, in tha hi toh na le hin, program ma toh, Minister pa in, in neipa min asei hi, ka lung asuboi ti me. Chu suhdihna khat ga nei leu hen phan tin. Kei hin tuni in neipa hi, Ngamtinthang, Thangboi a ka het ahin. Minister pa in Ngamminthang ati le, Kei het dan pa hi ti lou ahi ta ding o ti chu, kisun lang na lien ta ka nei. Ahinla program a ka vet le, Lamtinthang akiti kit in ahile, hichu na hin confuse neo khat ka ga chi in. Tuni hi ipi jeh a hichu kikhel ham ka ti ahile, in thah anei a hi, min thah jong anei thah ahi, min thah anei ahi, api ahi ti hi, title lentah in ka mu in ahile, kipa thu ka phong in ahi. Hiche a chun, chomkhat a nui khom u te tai sei u ahi, i bol jouse le tuni kipa ni, gaojo ni khat ahi jeh a chun hiche ga seidoh u ahi lang. Ani ding hi din, la khat in sa u hitin, phat khat le, chadon ahi, Pu Janglam Vice Chairman in. Keiho jouse, nalungsetna loupi le kidang nei chan uva, kadiuva phat kipa um le huhhingna ni neipeh uva, tuni nikho a nang le Pa, hiche lai in mun chate ni in phat sot tahpi Pakai, o, lunggel ngaitona phat le jung ana senga, nangma mapuina jal a jouva tunia thenso thei a program te ho chai thei a nei koi nau dinga, Hallelujah tin nakoma kipa thu seiya namin kathangvah ahi. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipa gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Ei khen ponte, imacha jong Pathen ngailutna a tunin. Asan se sim thei lou, athuh se sei thei lou. Ngai